Bonjour à tous. Tann mwan? So, nou akey zot tou se maten, tou bann nouvo ki vizit nou pour premye fwa, dezyenm fwa, bann dimoun Corgat Estate, tou bann rezyon, nou akey zot. Nou kapab aklam Lesenyer pour sela. Nou byen kontan si ou la pour la premye fwa, santi ou alez, santi ou dan laprezans Bondye, e konnen Bondye i vreman kontan ou. Bondye i vreman kontan ou. E Bondye, Zezi in mor lo lakrwa pour donn ou lavi, lavi an labondans. Amen. E parey frer pe ankouraz nou, nou pour lasemenn, nou ankouraz ou, mes frères et sœurs, kontinyen atas nou, proklam laparol Bondye, temwanye e donn nou lavi de pli zan pli. Amen. E de pti lanons an pasan, Sanmdi, nou pou annan nou en reyon zenn, byensir anliny avek Sanmdi le 1er, nou pou fer zot ganny link, e osi pa bliye nou kan zenn, tou bann paran organize pour ki zot kapab donn zot form, motiv zot bann zenn, pour ki zot kapab la pour kan zenn. Amen. E osi, parey le frer Mickey ti fer lanons dan reyon zenn tou dernyerman, pou annan kour piblik ki pou ganny fer sa lannen pour 6 mwan, e sa pou konmanse apartir le 31 Zilyet pour 6 mwan. OK, tou bann zenn ki enterese pour ale, vin vwar lezansyen e kapab donn nou plis detay lo sela. Amen. E tou bann paran osi ki dezire pour anvoy zot bann zenn oubyen zot zenn vin partaz sa avek zot, pa bezwen per okenn, pa les nanryen aret ou, ki swa finans, nanryen aret ou, vin vwar lezansyen. Bann frer kapab gete. Amen. E se maten, mon anvi ankouraz ou, senpleman, ki Zezi in fer kan in mor lo lakrwa. Bokou de fwa nou kapab imazinen Zezi in mor pour pardonn senpleman lepese, se vre. Zezi in mor pour geri bann malad, se vre, ki'n fer tou sela. Me i annan keksoz ki bokou kretyen pa ariv trouve, oubyen nou menm nou pa ariv trouve, ki Zezi in vin fer. Zezi vin akonpli de gran mervey, li. Bann mervey ki nou pa ariv vwar avek nou lizye. E bann mervey ki nou, nou pe viv ozordi. Non? E dan bann mervey ki nou, nou pe viv ozordi, ki Zezi in akonpli bokou, bokou lannen pase. I annan bokou de mervey. E nou realize konman mwan ek ou, nou bezwen benefisye sela. Nou bezwen profite sa bann mervey. Non? E kan nou rapel, Zezi ti mor, Labib dir nou, i dir tou in akonpli. E Zezi, avan son lanmor menm, in parl avek Pierre dan Matye, sapit 16. Nou rapel ki Zezi ti dir avek Pierre ki, ou Pierre, lo ou mon pou batir, batir kwa? Son legliz. Non? Me bokou dimoun panse ki legliz se en batiman, se en lye de rankont, se en landrwa kot nou rasanble, se en landrwa kot nou reyini. Legliz se pa sa. Legliz se bann personn ki'n resevwar sa kado Bondye. Legliz se bann personn ki'n resevwar en mirak pase dan son lavi. Pa en mirak fizik, me en mirak kot nou pese in ganny pardonnen, nou lavi in transformen, e bann dimoun ki'n pre pour swiv Zezi. Non? Se sa bann dimoun ki apel legliz. Non? Se pa en batiman ki annan feray ladan, non. Me nou, bann frer, bann ser ki'n aksepte sa travay Bondye, e in aksepte pour swiv Zezi, konman frer Pierre in ankouraz nou Dimans pase, pa akote Zezi, me nou swiv Zezi. Nou pre pour pey lepri. Nou pre pour swiv Zezi. Konman Zezi ti dir ek lafoul, sa ki anvi swiv mwan, renons a li menm, pran son lakrwa e swiv li. E sa bann dimoun koumsa ki apel legliz. Non? Se nou. E la Pierre, Zezi dir ek Pierre, dan verse 18, i dir, mwan, mon deklare ki ou, Pierre, en ros Lo sa ros, mon pou konstri mon legliz, e pwisans lanmor pa pou ranport laviktwar lo mwan. Non? An lot mo, nou vwar ki Zezi pa vin senpleman mor pour lepese li. Zezi pa vin senpleman geri bann malad li. Zezi pa vin senpleman fer bann pti pti keksoz, ou menm nou menm rod bann pti keksoz ek Zezi. Non? Bokou fwa nou vini pour rod en pti keksoz avek Zezi, me Zezi trouv nou leker, byensir. Me se ki pli enportan, se ki Zezi in vin batir son legliz. Non? Nou la, mes frères et sœurs? Zezi vin batir son legliz. Zezi vin konstri son legliz. Non? Nou la, mes frères et sœurs? E si ou'n konn Kris, si ou'n konn Lesennyer, si ou'n fer sa leksperyans dan ou leker avek Zezi, ki swa parey nou frer in ankouraz nou yer, ozordi, en mwan, en lannen, 10 lannen, ki nou rankontre Kris, se pa en problenm. Me Zezi pe anvi nou form parti de son lekor ki apel legliz. Sa ki Zezi enterese avek nou. Zezi in mor pour ki i konstri en legliz ki pou vin serse en zour. Non? Zezi pa'n mor pour fer senpleman bann mirak, prodiz, tousala se byen bon. En? Li kapab fer e i pou fer e i pou fer ankor bann mirak. I pou fer tousala, i pou sanz nou lavi, i pou transform nou, i pou geri ou. Tousala nou dakor, nou 100% dakor. Me se ki pli enportan, se ki Zezi in vin konstri en legliz li. E sa legliz, se pa legliz de lonm, se son legliz. Non? Se son legliz. Wi, non, frer ek ser. I dir, mon deklare ki ou, Pyer, lo sa ros, mon pou konstri mon legliz. An lot mo, mes frères et sœurs, atraver Zezi, nou ganny apele legliz. Atraver Zezi, nou ganny apele le peuple de Dieu. San Zezi, mes frères et sœurs, nou pa pou kapab ganny apele legliz. Ankor enn fwa nou dir, legliz se pa en batiman, se pa en lye de rankont, se pa en landrwa kot nou reyini. Legliz se nou bann frer, nou bann ser. Wi, non? Parey Labib i dir nou, bann sen, se pa bann dimoun ki'n mor, me se bann dimoun ki vivan. Wi, non? E konman Zezi in vini pour konstri sa legliz? Atraver sa lev ki pou fer dan nou lavi. Se pour sela nou bezwen permet ki Bondye fer en lev dan nou lavi. I konstri nou lavi. I sanz nou lavi. Mes frères et sœurs, mwan osi parey. Zezi bezwen sanz mon lavi, transform mon lavi. Non? Se sa sanzman, konmsa 10 vyerz ti bezwen prepar zot pour akeyir nouvo marye. Me nou osi nou bezwen les Bondye prepar nou, sanz nou lavi, transform nou lavi antan ki legliz, antan ki le peuple de Dieu. Wi, non? Dan Actes des Apôtres, sapit 20, verse 28. Nou konpran byen se kwa legliz, mes frères et sœurs? En? Legliz se ou? Legliz se mwan. E nou, nou pa form parti, ou pa kapab dir sa se legliz frer Pierre ou frer Edson, se byen bon, Bondye i donn bann dimoun pour pran swen legliz, me nou form parti legliz de Zezi Kris. Amen. Se Zezi ki batir. Se pour sela nou bezwen lakrent Bondye, ki Zezi ki pe konstri son legliz. E Zezi i o milye de son legliz. Zezi i o milye de nou. I o milye de nou. Non? E la, verse 28 i dir, vey byen lo zot lekor e pran swen troupo ki Lespri Sen in konfye zot konman bann gardyen. Pran swen legliz ki Bondye in gannyen par disan son prop garson. Wi, non? Savedir Zezi, son lanmor lakrwa, in kree legliz pour Bondye. Wi, non? Atraver Zezi. Wi, non. Se pour sela Zezi dir, kan zot konn mwan, zot pou konn osi Leper. Wi, non. Atraver Zezi ki nou pou ganny le sali. Atraver Zezi ki nou pou kapab ganny sove. Pa lot non, atraver Zezi Kris. Wi, non. Zezi Kris, Leper, Lesentespri pa separe. Se trwa personn. Wi, non. Ki form parti de sel. Me atraver Zezi, Bondye in anvoy son garson pour ki son garson donn li legliz. Donn li nou. En zour nou pou rankontre Leper atraver Zezi Kris. Se pour sela nou bezwen permet ki Zezi fer sa travay dan nou lavi. Bondye sanz nou, Bondye transform nou, Bondye prepar nou. Non? E la i dir, legliz ki Bondye in gannyen par disan son prop garson. Verse 29, mon konnen ki apre mon depar, pou annan bann zonm parey loulou feros ki pou enfiltre parmi zot. Personn parmi zot pa pou ganny eparnye. Menm parmi zot pou annan dimoun ki pou leve, pou ansenny bann mansonz, pou antrenn bann krwayan avek zot. Non? Alor, vey byen, rapel zot ki pandan 3 an, lizour konman aswar, mon'n ansenny sakenn zot. Non? Menm avek larm. Aprezan, mon konfye zot avek Bondye, avek parol son lagras. I ava annan pouvwar fer zot progrese dan lafwa. I kapab donn zot son bann byen e ki in rezerv pour son pep. Wi, non, frer ek ser? Nou vwar konman Zezi, Labib dir nou apre son lanmor, in aparet ek bann zapot, ek bann dimoun a plizyer repriz. Pa en sel fwa. A plizyer repriz, in aparet ek zot. Li'n parl avek zot. Wi, non? Parski Bondye, Zezi, ti pe anvi konstri son legliz. E Labib dir nou ki premye legliz in konmanse dan letan Akt de Zapot. Wi, non? Atraver Zezi Kris, atraver son lanmor. Savedir Zezi, ankor enn fwa, nou retourn lo lepwen, Zezi pa vin fer senpleman en pti spektak li. Zezi pa vin fer en pti show, li'n mor pour le pese de limanite, bann pti mirak, non. Me Zezi vin konstri en legliz ki li pou vin serse en zour. Me frer ek ser, Zezi pou vin sers nou en zour. Se pour sela nou bezwen prepar nou. Nou bezwen pran konsyans nou lavi, pran konsyans nou dan en lekor, pran konsyans nou bezwen sanze, pran konsyans levanzil ki pou sanz nou. Se pa lonm, me levanzil pou sanz nou. Se pour sela nou bezwen ekout le vre, le pir levanzil, la sainte doctrine de son parole, ki pou anmenn transformasyon dan nou lavi. Non? Ki pou transform nou leker. Wi, non, frer ek ser? Nou form parti de pep. Nou form parti de pep de Zezi Kris, legliz. Wi, non? Se pour sela Labib dir nou, a sak fwa ki Zezi ti'n, apre ki Zezi ti'n mor, a sak fwa bann disip, bann zapot, zot ti reyini ansanm. Zot ti reyini ansanm. Parski zot ti realize pour dir zot bezwen ansanm. Zot bezwen ini ansanm. Petet pa ini ansanm dan menm karakter, ankor enn fwa. Personn pa parfe isi. Ensi ki mwan. En? Plis ki si frer Pierre osi. Nou pa parfe personn. Me Zezi pe anvi nou ini ansanm, konman en legliz, konman en pep. Se sa ki Zezi in mor lo lakrwa. Pour akonpli ki nou vin en sel legliz, en sel ker. Pa senpleman in fer aveg trouv kler, se byen bon, nou donn laglwar Zezi pour sela. E i pou fer ankor, nou pou donn li laglwar pour sela. Me se ki pli enportan, Dye in mor pour konstri en legliz, en pep, selon son plan, selon son volonte. Wi, non? Se pour sela mwan, antan ki manm dan sa lekor, mon pa kapab fer nenport kwa parski mon bezwen les lakrent Bondye sezi mwan. Parski se Zezi ki pe konstri. Wi, non? Mon bezwen lakrent de Zezi an mwan, lakrent Bondye, pour ki mon konnen, se pour sela Pol i dir, mon'n poz le fondman konman en saz arsitek, me ou, fer byen atansyon lamannyer ki ou poz ou lavi. Wi, non? Parski se legliz de Zezi. Legliz Bondye, se la, mes frères et sœurs. Mwan osi, mon pe kriy Bondye pour ki i donn mwan son lakrent de pli an pli. Se pour sela, mes frères et sœurs, ou ki fek konn Kris, ou ki lontan konn Kris, se pa en problenm. Zezi napa en mezir, kantite letan, kantite grander, non, non, Zezi pa enterese ek tou sela. Me Zezi i anvi ki sakenn de nou, mwan osi parey, nou pran konsyans ki i'n mor lakrwa pour ki i form en pep. Kan i vini, Labib dir nou vin ser legliz san tas, san rid e san defo. Pa sa ki i pe vin serse? Laparol de Dye pa i kler? I pe vin sers en legliz. En pep. Son pep. Nou pa ti son pep, me atraver Zezi, in fer nou vin son pep. Dye in fer nou gras, mes frères et sœurs. Nou ti'n perdi nou. Me Bondye in trouv bon pour anvoy son sel garson, Zezi Kri. Pour ki nou ki pa ti son pep, Zezi in fer nou vin son pep. Se pour sela nou bezwen glorifye li sak zour. Pa senpleman pour bann mirak ki i'n fer, pa senpleman pour sa ki i'n fer, me Zezi in fer de mervey lo lakrwa. In akonpli de gran soz. Nou pa ti son pep, nou. Nou ti napa akse ek son sali, nou. Nou ti napa akse avek Zezi. Nou ti napa akse ek Bondye. Se pour sela, le zour ki ti mor, Labib dir mwan, Zezi in anmenn en fernwar terib. Non? Zezi in delivre nou, in desir sa vwal tanp an de, atraver son lanmor, in donn nou akse. Nou pa bezwen okenn entermedyer ankor pour nou. Nou pa bezwen personn pour al koz ek Zezi pour nou. Me nou menm nou annan akse avek sa Zezi. Nou ganny en akse avek li, nou kapab parl avek li, nou kapab koz ek li. Nou pa pou koz ek li, pa pou tann nou, me nou pou koz ek li, i pou reponn nou. Parski son Lespri an nou. Mes frères et sœurs, Zezi pa vin fer en spektak li. Zezi vin akonpli lavolonte son Papa. Wi, non. Se pour sela fodre pa ou pran ou konm riyen ditou. Fodre pa ou pran ou, konman dir, ou fek vini, ou lontan ou la, nenport. Me Zezi enterese ek sa ki i pe fer dan nou. Sa ki i pe fer o milye de nou. Sa ki i pe anvi anmennen o milye de nou. Se son legliz. Mes frères et sœurs, ou pa realize, Zezi pa pe tarde pour retournen. Mon pa konnen si ou pran konsyans. E la dimoun i asize, i reflesi, i reflesi. En, lontan in dir sa, lontan in dir sa. Labib dir nou Zezi pe vini konm en voler. Amen. Konm en voler. Wi, non, frer ek ser? Nou vwar konman legliz, se pa en pti batiman, de dimoun in deside pour zwenn, en, reyini en pti kou la, zwenn, fer en legliz. Non. Legliz, se le plan de Dieu. Se le plan de Dieu. Me domaz, i annan bann dimoun ki al dan lerer, pa konpran, napa lalimyer de levanzil. En? Zot fer lesoz dan lot mannyer. Me Zezi in prepar, i anvi prepar en pep selon son plan, selon son volonte. E Dieu swazir bann zonm selon son plan, selon son volonte, pour pran swen son pep. Se lamenm soz ki Zezi kan ti swazir son bann zapot. Non? Zezi ki ti swazir son bann zapot. Se pa bann zapot ki ti vin ver li pour dir li, be Zezi, be la mon la, mon'n lekol, se pa konbyen letan, sesi, sela. Non. Labib dir nou, Zezi ti swazir. I pa ti al swiv bann dimoun malen, li. I ti al pran Pier ki ti pe lapes, anmenn lasenn, i ti al pran lezot. Me non, me la, sa menm Pier, Zezi dir, lo ou mon pou batir mon legliz. Me frer ek ser, mon ankouraz ou se maten. Se Dieu ki pe konstri. Se pa lonm. Menm si en frer i kapab vin la, parl ou serten keksoz, pa zwe lo mo, me resanti leker de Zezi. Resanti leker de Zezi atraver bann parol ki ou pe tande. Wi, non? Parey Zezi, kan ti parle, menm i ti parl avek en ton, me bann dimoun ti bezwen resanti en leker. En leker ki Zezi ti pe anvi transmet. Menm Pol ti koz avek en ton, me ti bezwen annan leker de Zezi atraver sela. Amen. Dan 1 Timote, sapit 3. Verse 15. I dir, an tou ka, si mon tarde, ou ava konnen mannyer fodre konport zot dan lafanmir Bondye, savedir legliz Bondye ki vivan, ki soutenir e protez laverite. Amen. 1 Timote sapit 3 verse 15. La i dir, an ka mon tarde. An ka. Nou vwar konman, mes frères et sœurs, Zezi i met bokou lanfaz lo legliz. E lapot Pol i met bokou lanfaz lo legliz. Se pour sa lapot Pol in koz lo plizyer sapit. Konman bezwen annan lord dan legliz, konman legliz bezwen fonksyonnen, konman legliz bezwen sesi, legliz bezwen koumsa. Parski legliz se legliz de Zezi. Se le peuple de Dieu. Se sa menm ki Zezi pou vin serse. Legliz, mes frères et sœurs, se pa, ankor enn fwa, en lye de rankont. Legliz se bann zonm, bann fanm ki'n aksepte sa kado de sali an zot, ki'n pre pour renons zot vye lavi e pre pour swiv Zezi. Wi, non? Se nou ki apel legliz. Fodre nou pre. E parey Zezi ti dir avek lafoul, dir zot, sa ki anvi swiv mwan, an lot mo, sa ki anvi vin mon legliz, sa ki anvi vin mon pep, renons a zot vye lavi, pran zot lakrwa e swiv mwan. Nou pa kapab swiv Zezi de lamannyer ki nou anvi. Nou pa kapab apartenir dan legliz lamannyer ki nou anvi. Non. Mes frères et sœurs, legliz se Zezi ki pe konstri. E se pour sela lapot Pol i dir la, an ka mon tarde, si mon tarde, non? Ou ava konnen ki mannyer fodre konport zot dan fanmir Bondye. Savedir legliz, ki Bondye ki vivan, ki soutenir e protez laverite. An lot mo, laverite bezwen ganny anonse dan legliz. Wi, non? Laverite de levanzil. Lapwisans de levanzil. Wi, non? Lapwisans de levanzil bezwen ganny anonse dan legliz. Wi, non, bann frer ek ser? En? Nou bezwen. Nou bezwen laverite. Nou bezwen de levanzil. Non? Nou vwar lenportans la, mes frères et sœurs? Eski ou pe trouv en pti pe konmkwa ki ou pa zis pe vin en pti rankont dan Dimans la? Mwan, si ou pe trouv en pti pe, ou trouve konman, pa en pti rankont ki nou bezwen Dimans, mon fatige, mon pa vini, oubyen mon pa bizi, mon vin en kou. Non, ou apel legliz. Ou apel legliz. Ou apel le peuple de Dieu. Mon pa konnen lot mo pour mon dir ou, ou ganny lave par disan Zezi. Ou form parti de sa lekor ki apel Kris. E Zezi se le chef de son legliz. Wi, non? Se pour sela nou tou, mwan, nou tou, nou bezwen efors nou. Pa sa ki Pol i dir, efors nou. Fer zefor. Efors nou pour ranport sa pri. Sa pri se kwa? Kan Zezi vini, mon kapab al avek li. I kapab pran mwan avek son pep. Nou ale ansanm. Non? Wi, non, frer ek ser? Annou lir Ebre. Ebre sapit 3. Sapit 3, verse 3. I dir, anfet, en dimoun ki konstri en lakaz, i touzour ganny plis loner ki sa enn ki sa lakaz li menm. Alor, laglwar Zezi i merit. Laglwar ki Zezi i merite, i bokou pli gran ki laglwar Moiz. Non? Wi, non, frer ek ser? Zezi in konstri en legliz. Non? I dir sa enn ki'n konstri sa lakaz, i pli enportan ki sa lakaz li menm. Wi, non, frer ek ser? Verse 6. I dir, me konman son garson, Kris, i fidel dan lakaz Bondye, sa lakaz se nou. Nou lir la, mes frères et sœurs? Ou pe lir ek mwan la? Verse 6. I dir, sa lakaz se nou, si nou gard nou konfyans e reste solid dan sa ki nou pe espere. Ki ou pe espere, ou, mes frères et sœurs? En gerizon? Ki ou pe espere? Ki mon pe espere? Ki le bi ki nou kapab dir ozordi, byensir nou bezwen travay, fer tou, sa napa problenm. Me ki nou pe atann par lafwa? Se le retour de Jésus-Christ. Se le zour ki nou mor, nou rankontre Zezi. Se sa nou priyorite. E si sa pa ou priyorite, kriye Bondye, ki Bondye met sa konman priyorite. Se pa en gerizon senpleman. Gerizon, Bondye kapab fer, Bondye kapab azir, nou san problenm, laglwar merit pour li. An tou le ka, se li ki deside. Se pa lonm ki deside. Non? Se pa zonm ki deside. Me Labib dir nou ki sa enn ki'n konstri sa lakaz i pli enportan ki sa lakaz li menm. An lot mo, Zezi Kris ki'n konstri, ki pe konstri. I pli enportan ki mwan. Pli enportan ki nou. Se son legliz, se son pep. Wi, non? Se son pep. Non? I dir, si nou gard nou konfyans e reste solid, savedir si nou reste solid, pou annan bann sekous. Wi, non, frer ek ser? Si en legzanp, en frer dir, bon, ben, reste solid, frer. Tyen ferm. Savedir pou annan moman difisil. Konman le frer Mickey in ankouraz nou dimans pase. Pou annan moman dir, pou annan moman pervers, non. Me la i dir nou reste solid, non? Dan sa ki nou pe espere. Me frer ek ser, nou pe atann keksoz de mervey, nou. Nou pe atann ki le zour nou rankontre nou Sover. Se sa nou dezir. Me pour nou rankontre sa Sover, mes frères et sœurs, bezwen nou persevere. Zezi dir, seki persevere ziska lafen sera sove. Non? Nou bezwen persevere. Non, mes frères et sœurs? Se Zezi ki deside. Mon demande, me Zezi, se ou volonte ki ganny fer. Mon pa anvi mon volonte ganny fer. Wi, non. Mon malad, mon demande, Bondye, ki ou volonte ganny fer. Se li ki deside. Amen. Se son legliz. E nou, nou son pep. Nou, nou son lakaz. Wi, non? E atraver Zezi, i annan en definisyon kler konman son legliz bezwen ete. Non? Sa se Zezi Kris. Me lapot Pol osi koz lo sela. Non? Wi, non, frer ek ser? En? Dan Efezyen 4:11. Verse 4:11, Labib dir nou, annou lir verse 9. I dir alor, savedir, i ti monte. Savedir ki dabor, i ti desann dan profonder later. Ki i pe koze la? Se Zezi. Non? I dir, savedir, i ti monte. Me avan i monte, i ti bezwen la. Non? Konbyen ki krwar ki Zezi ti lo later? I annan dimoun ki pa krwar la? En? Avan i ti monte, i ti bezwen desann. Non? I dir sa enn ki'n desann, li menm ki'n monte par lao dan lesyel, landrwa pli o, pour ranpli tou liniver avek son prezans. Li menm, se Zezi ankor la, en? Tann mwan la, mes frères et sœurs? Tou dimoun la menm la? Li menm ki'n etabli serten konman apot, ouswa konman profet, serten konman evanzelis, serten konman paster, oubyen serten konman ansenyan. Se Zezi. Nou vwar konman Zezi konstri son legliz? En? Se pa lonm ki swazir sa. Se Zezi. Parey Zezi ti swazir son bann zapot, parey Zezi ti swazir son bann zapot avek li, me se Zezi ki swazir pour son legliz. Wi, non? Petet se maten Bondye a montre ou lenportans, se kwa en legliz? Konman nou pa kapab pran nou lavi alalezer, pran nou lavi, konman dir, alaflot. Alaflot i bon? En? Nou lavi flot flote o lanmer, me Bondye anvi nou pran serye nou leker. Konnen ki nou apartenir. Konnen ki nou sef, se Zezi. Amen. En? I serten konman apot, profet, evanzelis, paster, i dir koumsa ki in prepar pep Bondye. Savedir Zezi, atraver koumsa ki prepar pep Bondye. Atraver Zezi, atraver Zezi, in donn bann minister pour prepar nou pour rankontre Bondye. Nou la, mes frères et sœurs? Se pour sela nou bezwen pran konsyans e realize ki gras Bondye in fer ou, mes frères et sœurs, ki ou sou en levanzil, ki ou pe tann sa bann keksoz parey. Non? Pa tann sa ki mon pe dir, non. Me pour antann le vre levanzil, le pur levanzil, la sainte doctrine, son parol, laverite. Non? I dir koumsa ki in prepar pep Bondye pour akonpli son servis e fer grandi lekor Kris. Non? Koumsa ansanm, nou a kapab ariv dan linite nou lafwa e dan konnesans Garson Bondye. Nou ava vin adilt, devlope pour vin parfe parey Kris. Alor, nou pou nepli parey bann zanfan ki ganny trennen par laroul e pouse partou par nenport ki divan. Lansennyman ki dimoun rize e fannen pour antrenn lezot dan lerer. Nou vwar konman lapot Pol pe montre nou la, konman son legliz, kan i proteze, pa senpleman Zezi ki'n mor lo lakrwa, me Zezi in donn nou osi bann zonm apele dan le minister pour protez son pep, pour anmenn grandi son pep. Wi, non? Dye in donn bann zonm. Zezi in donn, in desann sorti lao, in donn bann zonm pour fer grandi son pep, pour fer mwan grandi, pour fer ou grandi. I pa senpleman fer de bann pti mirak, li. Non! Zezi in vin fer, in vin akonpli lavolonte son Papa. In vin prepar nou pour ki nou kapab ariv kot son Papa. Pa sa ki nou sante, Jésus le chemin, la vérité, la vie? Non? Nul ne vient au Père sans passer par lui. Atraver Zezi, atraver legliz, nou pou kapab ariv kot Leper. Wi, non? Me la osi i dir, nou pou ganny proteze, dan verse 14. Nou pou nepli parey bann zanfan balotan. Kan nou resevwar sa kado, kan nou resevwar Kris, kan nou pran konsyans, mes frères et sœurs, se matin, ekout mwan, kan nou pran konsyans ki nou apartenir avek en lekor ki apel legliz, nou pa pou balotan. Nou pa pou tay gos, nou pa pou tay drwat, nou pa pou tay kot bann ki annan mirak, me nou pou konpran ki nou apartenir a en legliz. Pa Christian Fellowship, non. Nou apartenir a en lekor ki apel legliz. Ki Zezi e le sef. Zezi le sef. E prezan, kan nou konpran sela, nou pa bann zanfan balotan. Nou pou konpran pour dir, be kan Zezi pe rasanble son pep, me mon bezwen la. Kan Zezi pou parle, mon pou la. Se pour sela Zezi, a sak fwa bann dimoun ti swiv li. Ti swiv li pourkwa? Pour antann seki Zezi pou dir. Wi, non? Pour vwar seki Zezi pe fer. Me finalman, ti annan bokou ti pe zis swiv pour vwar seki i pe fer. Me zot pa ti swiv pour resevwar de lapar Zezi. Me nou, se pour sela i enportan, mes frères et sœurs, ki nou kapab ini ansanm. Trouve konman Zezi pa'n akonpli en pti keksoz lo lakrwa. Me Zezi in akonpli de grann mervey. I pe konstri son pep, me i o milye e i reste o milye de son pep. Se pour sela i dir kan de ou trwa rasanble an son non, Zezi est au milieu de nous. Wi, non? E pouse partou par nenport ki divan. Lansennyman ki dimoun rize, i fannen. Savedir, i pa pe koz lansennyman parol Bondye la. Non? I pa pe koz lansennyman ki mannyer pour konstri, se pa konnen mwan. En? Me lansennyman parol Bondye, non? Pour antrenn lezot dan lerer. Savedir montre nou ki dan bann dernyen tan, pou annan bann dimoun ki pou trenn bann dimoun dan lerer. Me ki mannyer nou pou proteze? Atraver bann minister ki pou protez nou, ki pou gard nou, ki pou vey lo nou. Bann vre zonm ki Bondye in swazir. Pa bann zonm ki'n swazir li menm, me bann zonm ki Bondye li menm in swazir. Ki bann zonm ki Bondye li menm in fer sa lev dan son lavi, ki'n pey en pri devan nou. Ki nou trouv bann legzanp devan nou, ki nou resanti konman Zezi in swazir sa bann zonm pour form parti dan le minister ki pou konstri son pep. Wi, non? Pa bann zonm ki vin rod zot lentere, me bann zonm ki vin rod lentere lepep de Dye. Wi, non? Konman Pol i dir, eski mon pe rod mon lentere? Non? Pol i dir, si mon pe rod mon lentere, mon pa en serviter Bondye. Non? Wi, non, frer ek ser? Kot nou'n arive la? 15. I dir, okontrer, kan ou a dir laverite avek lanmour, nou ava grandi dan tou fason ver Kris, nou sef. Nou vwar lekel sef legliz la? En? Nou vwar lekel sef legliz, se Zezi. Savedir kan nou aksepte Zezi, mes frères et sœurs, kan nou aksepte Kris dan nou lavi, mon lavi nepli pour mwan. Amen. I annan dimoun se maten la? Kan mon'n aksepte Kris dan mon lavi, mon lavi nepli pour mwan. Mon lavi apartenir a son lekor, ki apel legliz. Si mon anvi swiv li, si mon anvi donn li mon lavi, si mon anvi al avek li, napa de fason, i annan en sel fason. Amen. En sel fason. Parski Zezi pe vin sers legliz li, Labib i dir nou. Pa en batiman ek feray, non. Pe vin sers legliz. Non? I dir, kontrole par li, tou bann diferan parti lekor i byen rasanble ansanm. E lekor antye i tenir ansanm par bann zwentir. Alor, kan sak parti i travay konman i fodre, lekor antye i grandi e i devlop dan lanmour. Wi, non, frer ek ser? En? Annou lir Actes des Apôtres, sapit 2. Verse 42. Actes des Apôtres, sapit 2. Nou vwar, frer ek ser, kot nou sorti la? Lezour ki nou rankontre nou sali, i annan en prosedir ki Zezi anvi fer ziska lezour ki vin sers nou. Non? Nou bezwen pas atraver sa semen. Wi, non, frer ek ser? E la nou vwar, dan letan Actes des Apôtres, bann premye legliz, si ou lir pli o, anler, annou lir verse, annou lir 40, nou a konpran pli byen. I dir, Pyer ti dir zot bokou keksoz, akoz pour konvenk zot e ankouraz zot. I ti dir zot, separ zot avek sa zenerasyon koronpi. Pyer apot pe dir ek bann dimoun, separ zot ek sa monn koronpi. Savedir, pour nou koste ansanm, ini ansanm, nou pa pou kapab ini san separe. Nou la, frer ek ser? Pou bezwen en separasyon, en divizyon. Non? Pou bezwen annan sa. Kan mon konn Kris, nou pa pou kapab servi de met alafwa. Kan nou konn Kris, nou pou bezwen en separasyon, en divizyon dan nou lavi. Non? Konm Zezi dir, pre pou pran mon lakrwa, pre pou perdi sa monn pou ganny Kris. Non? Perdi sa monn pou ganny le royaume des cieux. Non? Nou pa pou ganny le royaume ansanm ek sa monn. Swa mon perdi Kris, mon ganny lemonn, swa mon ganny Kris, mon perdi sa monn. Me sa monn, li pe al dan lanfer, li. Se ledyab, le prens sa monn. Me legliz, se Zezi le sef. Amen. Zezi le semen, laverite, lavi, mes frères et sœurs. Non? I dir bokou parmi zot ti krwar dan sa mesaz e ti aksepte pou ganny batize. An lot mo, bokou ti krwar dan sa mesaz ki Pyer ti pe anonse. Bokou ti krwar dan sa mesaz. E Labib dir nou bokou ti batize. An lot mo, bokou ti aksepte. Le batem vedir ki nou pe kit sa vye lavi, nou pe pran en lot lavi. Se sa le mo batem. Nou pe imerze, nou pe plonze e leve, an lot mo, nou pe kit sa vye lavi e nou pran en lot lavi. Sa i montre nou konman nou pa kapab swiv Kris san kit sa vye lavi. Nou pa kapab dan legliz ansanm ek sa vye lavi. Bezwen travay de Zezi an nou. Bezwen lèv de lakrwa an nou. Wi, non, frer ek ser? I dir bokou parmi zot ti krwar sa mesaz e aksepte pou ganny batize. Sa zour la, anviron 3000 dimoun ti zwenn avek zot. An lot mo, kan Pyer ti partaze, 3000 dimoun ti azoute ek legliz. Non? 3000 dimoun ti aksepte pou swiv. 3000 dimoun ti aksepte pou mars ek sa Zezi. 3000 dimoun ti aksepte pou swiv laverite. Non? Zot ti konsakre zot, verse 42, zot ti konsakre zot, konsakre bokou letan pou aprann lansennyman bann zapot. Mon krwar sa verse, frer Mickey ti lir sa Dimans pase. Non? Zot ti viv ansanm konman frer, zot ti partaz dipen e pas letan dan lapriyer. An lot mo, kan zot ti, se bann nouvo la, en? Antann mesaz, Bondye fer travay, zot ini ansanm. Zot ti kas dipen. Zot ti pas letan. Pa pou ekoute, me pou aprann lansennyman bann zapot. Sa vedir montre nou, pou dir kan nou apartenir a legliz, i annan bokou pou aprann. Mon annan bokou pou mon aprann. Mon pa kapab konn Kris, mon vin ek mon bagaz, mon pa le aprann. Me i annan bokou pou nou aprann avek Zezi, ki le sef. Me la i dir nou, bann frer, bann zonm, bann fanm, ti pre pou aprann. Zot ti pas letan ek bann zapot. Pa pas letan ek paster, pa pas letan avek nenport ki, ek bann zapot ki Bondye li menm in etabli konman bann frer dan le minister ki pou konstri son pep, ki reprezant Zezi li menm. Amen. Wi, non, frer ek ser? E tou dimoun ti ranpli avek lafreyer akoz bann siny ek bann mirak ki bann zapot ti pe fer. Non? Toulezour, zot ti reyini regilyerman dan tanp. Toulezour. An lot mo, lavi de legliz, se pa en kou. Se pa en kou. Me non, leker ki bezwen ini. Se pa le lye de rankont ki pou ini nou. Nou leker bezwen ini ansanm. Non? Mon leker bezwen ini ansanm pour ki Dye form sa legliz an nou. Dye form mwan, form mon frer, form mon ser pour apartenir konm sa legliz ki pou vin serse. Non? Sa ki apel legliz. Me domaz, bokou dimoun pa konpran se kwa legliz. Zot panse zot vin en pti rankont, apre ale, fini. Non. Dye pe vin sers en legliz, li. Dye pe vin sers en pep. E sa pep pou ganny prepare par bann minister. Me domaz, ozordi tou bann legliz, ankor enn fwa, nou pa pe kritik personn se maten. Me nou bezwen dir laverite kanmenm. Nou trouv bokou legliz ozordi, zot napa proteksyon bann minister. Ou menm nou trouv bann madanm pe pran lotorite dan legliz, ki pa selon levanzil, ki pa selon laverite. Dan legliz de Zezi, napa okenn madanm ki pran lotorite. Se pa legliz de Zezi sela. Me legliz de Zezi Kris, Dye in donn bann zonm. Parey nou lir dan Efezyen 14. Ki in dir nou? Annou relir. I dir li menm ki'n etabli serten konman zapot, profet, evanzelis, paster, dokter. Non? Se bann zonm ki Bondye in swazir. Wi, non, frer ek ser? Me domaz ozordi. Se pour sela mwan ek ou, mon frer ek ser, nou bezwen anons laverite. Me se legliz de Zezi ki Zezi pe anvi konstri. Se son legliz. E dan son legliz, Dye anvi konstri son legliz selon son plan, selon son volonte. Wi, non? Koumsa saz arsitek, konman Pol i dir, i poz lefondman. Dye i annan en plan dan tou sela. Kan Bondye ti anvoy Zezi, pa ti anvoy Zezi senpleman pour vin gete ki pou fer lo later, be Zezi, be get sa en pti git, get kote la, en, be get la si ou kapab ganny de trwa pti dimoun la, rasanble zot, non. Zezi ti vin ek en plan drastik pour konstri son pep, pour prepar en pep. Wi, non? Pour fer bann ki pa son pep vin son pep. Non? Pa sa ki ti arive zour festen, Labib dir nou, mon apele. I ti anvoy bann serviter pour al envit bann dimoun. Non? Bann-la pa ti vini. E apre i dir zot, be ale get sa. Al envit bann dimoun dan lari partou. An lot mo, in fer bann ki ti son pep ki pa'n vini, me an lot mo, li'n rod bann ki pa ti son pep pour vin avek li. Nou ki pa ti son pep. Nou ki ti'n perdi. Wi, non? Nou ki pa ti merite, me Dye in fer nou gras. Se pour sa nou bezwen beni son non, mon frer ek ser. Se pour sa nou bezwen pa pran lavi kretyen alalezer. Se pour sela fodre pa nou pran lavi kretyen balotan. Fodre pa nou pran levanzil alalezer. Dye pe konstri en pep presye, en pep ki in swazir. Wi, non? Annou lir Efezyen 5. Verse 29. I dir napa personn ki'n deza ay son prop lekor. Okontrer, i nouri li e pran byen swen avek li. Parey Kris i fer pour son legliz. Non? Zezi kontan nou, mon frer ek ser. Zezi kontan nou. Se pour sa i anvi pran nou swen. I anvi ekip ou, mon frer ek ser. Zezi pa anvi senpleman, nou, bokou kretyen krwar, li'n rankontre Kris, in ganny lesali, tou in fini. Non, Zezi anvi prepar nou pour son retour. Non? Fodre pa nou balotan. En? Nou balotan, konman Frer Mickey in dir, sakenn i ganny son konviksyon, sakenn i ganny son plan, sakenn i, non! Dye pe prepar en pep. Non? Annefe, nou tou, nou manm son lekor. Parey Lekritir i deklare, pour sa rezon, en zonm i kit son papa ek son manman pour viv avek son fanm. E toulede i vin en sel. Non? Wi, non, frer ek ser? Dye kontan nou. Annou lir Matye 25 pour terminen. I dir, wayonm lesyel, verse 1, wayonm lesyel i kapab ganny konpare avek 10 vyerz. Mon krwar nou konn byen sa, nou pa lir tou sa la. Nou pa azour la, en? Wi, non. I dir, Rwayom lesyel i ganny konpare avek 10 vyerz ki pe prepar zot pour retour, pour larive nouvo marye. Deza partaz la en zour sa. Wi, non. Me legliz i parey sa senk vyerz saz. Non? Nou bezwen prepar nou. Prepar nou pour laretour de sa nouvo marye. Wi, non? Se Zezi. Amen. 1 Korentyen. Sapit 3, verse 10. I dir, annefe, Lekritir i deklare, napa personn ki zis pa, napa personn ki zis, pa menm en sel. Napa personn ki annan disernman. Konbyen lir, Romen, sorry, en. 1 Korentyen sapit 3, verse 10. Dapre don ki Bondye i donn mwan, mon poz en fondman, parey en bon arsitek. Me en lot pe konstri lo la. Sepandan, sakenn i devret fer atansyon ki mannyer i konstri. Annefe, personn pa kapab poz en lot fondman ki sa enn ki ganny poze par Zezi Kris li menm. Me frer ek ser, nou bezwen lakrent Bondye. Mwan, mon kriy Bondye. Dan legliz, napa en lot ki kapab poz en lot fondman, apard ki le fondman de Zezi. Apard ki le striktir ki Zezi li menm in donnen. Non? Me domaz, ozordi nou trouv plizyer fondman, plizyer doktrin. Se pour sela Pol ti averti Timote. Timote, ansenny la saine doctrine de mon parole. Vedir, pou annan plizyer doktrin dan legliz. Nou pe koz iniversel la. Amen. Se pour sela mwan ek ou, me frer ek ser, nou bezwen reste atase. Nou bezwen reste solid. Nou la se maten, reste solid dan laverite. Se pour sela nou bezwen aprann dan lansennyman dezapot. Wi, non? Se pour sa nou bezwen ekout lansennyman dezapot. Aprann. Les Bondye ankouraz nou. Les Bondye prepar nou. Pa ekout zis mwan, le bann, non, nou bezwen ekout lansennyman dezapot. Se sa ki pou gard nou. Se sa ki pou anpes nou balotan. Wi, non, frer ek ser? Se sa ki pou anpes nou, bann frer, balotan, non. Me lansennyman dezapot pou anmenn en fondman dan nou lavi. Pou anmenn nou pou fonde lo fondman. Non? Lansennyman dezapot e de profet. Wi, non? Nou pa le serye de legliz la? Mwan osi mon bezwen grandi, me frer ek ser. Mon pa'n arive. Mwan osi mon pe met mon zenou ater toulezour, mon pe kriy Bondye. Bondye, ed mwan. Mon kapab tenir ferm. Mon kapab persevere. Mon kapab reponn ou lapel. Mon kapab fer ou volonte. Parski bokou de fwa, parey Zezi, nou anvi fer nou volonte, nou. Zezi menm pa ti anvi fer lavolonte Bondye. I dir, "Papa, elwany mwan sa koup. Tro dir." Me apre, i repran dan li menm, i dir, "Papa, mon pa anvi fer mon volonte, me mon anvi fer ou volonte." I annan en pri a peye, me frer ek ser. Pour apartenir ek legliz, i annan en pri a peye. Amen. I annan en pri a peye. I annan sakrifis a fer. Konn Zezi senpleman, aksepte sa levanzil, aksepte Kris dan nou leker, apre nou viv nou lavi, sa se pa legliz. Me legliz, kan nou reyini ansanm. Konm premye legliz, Akt dezapot, premye legliz de Zezi, en? E tou sa ki nou'n vwar dan legliz de Zezi bezwen pase de pli an pli. Zezi pou fer pase o sen de son legliz. Amen. Wi, non, frer ek ser? E Zezi pou fer son mirak dan nou lavi. Zezi pou ekip nou. Zezi pou fortifye nou. Zezi pou anmenn nou servi li. Se pour sela, me frer ek ser, se maten, avan nou ador li, en, avan nou remersi li, mon ankouraz ou. Mon ankouraz ou. Sakenn de nou, ou form parti de sa pep. Amen. E pou annan bokou ankor ki Bondye pou swazir. Konm sa 3000 ki Pyer ti anonse, ti swazir, ti koste. Pou annan bokou ankor ki Bondye pou swazir. Amen. E Dye, fodre pa nou krwar ki Bondye in konstri Zezi, in konstri li tousel, non. Zezi osi in donn bann zonm, bann berze pou pran swen son pep. Non? Wi, non, frer ek ser? Bondye in donn bann berze pou pran swen son pep. Wi, non? Amen, frer ek ser? Dye i en Bondye de lord, li. Konbyen ki krwar Bondye i en Bondye de lord? Bondye i en Bondye de lord. Bondye i donn dezapot, le profet, evanzelis, paster, dokter, i donn nou bann berze pou pran nou swen. Mwan osi Bondye in donn mwan bann berze pou pran mon swen. Mon bezwen li toulezour. Mon bezwen aprann. Me frer ek ser, parfwa nou kapab panse, be levanzil tro for. Non, Dye pe prepar nou. Parfwa nou kapab panse, be frer la pe tap lo mwan. Non, se pa bann frer pe tap lo ou. Zezi anvi konstri ou. Zezi anvi anmenn nou. Zezi anvi sanz nou lavi. Non? E nou, nou bezwen aliny nou ek levanzil. Amen, frer ek ser? En? Pa levanzil ki pou aliny li avek nou. Nou, nou bezwen aliny nou ek levanzil. Dye pa sanze li. I le menm yer, ozordi, eternelman. Me zonm sanze. Non? Zonm i sanze. Depi Adan ek Ev, zonm in sanze atraver lepese. Me nou, nou bezwen aliny nou ek son parol, avek Zezi Kris. Li reste le menm, li. I pa zanmen sanze. Son lanmour pa zanmen sanze. Son parol pa zanmen sanze. Nou, nou aliny nou ek son parol. Amen. Nou kapab share se maten. Mersi Zezi. Je veux, Jésus, te ressembler. Mersi Zezi. Mersi Seigneur. Je veux, Jésus, te ressembler, parler comme toi, aimer comme toi, prendre ma croix et m'humilier, pardonner comme tu l'as fait. Je veux, Jésus, te ressembler, parler comme toi, parler comme toi, oh Jésus, aimer comme toi, prendre ma croix et m'humilier, pardonner comme tu l'as fait. Levons-nous. Chantons ensemble. Adore-le ce matin. Alléluia. Célébrons notre Seigneur. Il est Seigneur, nou bezwen twa se matin. Seigneur, nou bezwen ou led. Seigneur, nou apartenir a twa. Nou pa anvi apartenir avek ou senpleman avek parol, me nou anvi donn ou tou nou leker. Nou anvi donn ou tou nou lavi. Seigneur, nou pa anvi donn ou lanmwatye de nou lavi. Me Seigneur, nou anvi donn ou tou nou lavi. Seigneur, ou en Bondye zalou. Ou en Bondye ki pe sers nou leker. Ou en Bondye ki pe sers nou lavi. Parski ou pe vin sers nou en zour, Zezi. Ou anvi ki nou resanble konm twa, parle konm twa, e viv konm twa, Zezi. Pa dan laperfeksyon, me pe sers en leker ki pre. Pre pour swiv twa. Zezi, parl dan nou leker se matin. Ankouraz nou se matin, Zezi. Nou anvi apartenir a ou legliz, a ou pep, ki ou'n mor lo lakrwa, donn ou lavi, vers ou disan. Parski ou pe retournen byento, Zezi, pour vin sers nou. Me ou anvi ekip nou, Seigneur. Ou pa anvi ki nou anmenn doub lavi. Ou pa anvi ki nou fer sanblan. Me ou pe sers leker senser. Parski se ou ki le sef de ou legliz. Se ou ki pe bati ou legliz. Seigneur, mersi se matin. Zezi, regn dan nou leker se matin. Regn dan nou vi se matin. Seigneur, nou bezwen twa. Seigneur, mon bezwen twa se matin. Mon bezwen twa, Zezi. Konman mon bezwen aprann ankor sou lansegnman de zapot. Zezi, regn dan nou leker, regn dan mon leker, Seigneur. Nou pa anvi gard nou lavi pour nou. Seigneur, fer ou volonte bomaten. Sezi mon leker, sezi nou leker. Sezi leker ou pep se matin. Ki ou menm ou kapab parl dan leker ou pep. Kot bezwen drese, kot bezwen aziste, kot bezwen fer ou volonte, kot bezwen touse. Me Seigneur, ki ou volonte ki ganny fer, me non pa nou volonte. Seigneur, se ou ki pe bati ou legliz. Me nou anvi swiv ou, Zezi. Nou anvi swiv ou lavwa. Nou anvi swiv ou, Zezi. Seigneur, tous nou se matin. Tous nou, Seigneur. Tous nou, Zezi. Tous nou se matin, Zezi. Me frer ek ser, si se matin ou la, ou santi ki ou lwen de Dieu. Ou resanti ki ou lwen de li. Ou nepli resanti son prezans dan ou lavi. Ou realize petet ou pe anmenn doub lavi. Me dan ou leker ou annan de limilite. Ou rekonnet, mon pa anvi reste de menm. Mon pa anvi swiv Zezi koumsa. Me ou anvi ki kan Zezi vini, ou al avek li. E se matin, ou santi ou lwen, ou santi ou dekouraze. Ou santi ou petet, ou nepli resanti lanmour de Zezi. Ou lite. Me frer ek ser, Zezi i la. Son lanmen i telman gran. Son lanmour i la pour relev ou, pour ankouraz ou, pour restor ou, pour tous ou. I la pour reramenn ou ver li. I la pour parl dan ou leker. E in deza pe parl dan ou leker. Me dan ou plas kot ou ete, pa bezwen ki ou vin devan. Lev ou lanmen ver li. Pandan ki nou refer sa shan, fer li tou leker. Senserman. Me Zezi fer mirak dan leker. Se pa lonm ki bezwen fer keksoz pour ou se maten. Me Zezi kapab fer mirak dan ou leker. Parey i pe fer mirak dan mon leker se maten. Parski i pe retournen byento. Lev ou lanmen dan ou plas, mon frer ek ser. Nou tou nou bezwen li. Mwan, mon bezwen li se maten. Nou tou nou bezwen li bomaten. Annou lev nou lanmen dan nou plas kot nou ete. Senserman, dir Zezi, mon anvi swiv ou. Mon anvi donn ou mon lavi. Mon anvi mars avek ou. Mersi, Zezi. Je veux, Jésus, te ressembler, parler comme toi, aimer comme toi, prendre ma croix et m'humilier, pardonner comme tu l'as fait. Je veux, Jésus, Lev ou lanmen ver li, mon frer ek ser. te ressembler, parler comme toi, aimer comme toi, prendre ma croix et m'humilier, pardonner comme tu l'as fait. Chantons ensemble, Alléluia, célébrons notre Seigneur. Il est vivant. Il est vivant, ressuscité. Il revient bientôt nous chercher. Chantons ensemble, Alléluia, célébrons notre Seigneur. Il est vivant, ressuscité. Il revient bientôt nous chercher. Mersi, Zezi. Il revient bientôt nous chercher. Merci Seigneur. Seigneur, tu es bon. Tu es puissant. Seigneur, nou anvi parl konm twa. Nou anvi resanble twa. Nou anvi pardonn konm twa, Zezi. Me Seigneur, ed nou. Bokou de fwa se dir pour pardonnen. Bokou de fwa se dir pour aprann. Bokou de fwa se dir pour imilye. Me Seigneur, ed mwan se maten. Ed nou, Zezi. Nou anvi resanble twa. E ou legliz i resanble twa, Zezi. Ou pe anvi ou legliz resanble twa isi ba. Parey dan ou parol ou'n dir, dimoun pou vwar sa se ou legliz. Me Seigneur, ed nou ankor davantaz. Fortifye nou ankor. Ankouraz nou ankor. Met en zel dan leker sak bann frer ki la se maten. Pour demere dan lansennyman dezapot. Pour demere dan lansennyman de bann frer ki dan leminister. Se sa nou proteksyon, Zezi. Se ou ki'n donn nou sela. Se ou ki'n donn nou se vre levanzil. Nou pa vin fer vantar avek sela, me nou rekonnet se ou ki'n donn sela. Se ou ki pe batir. Me Zezi, nou beni twa pour sela. Nou beni twa pour leminister apostolik ki ou'n donn a legliz, pour konstri nou lavi. Me Senyer, nou pa anvi negliz sela. Nou pa anvi negliz bann lansennyman dezapot. Me nou anvi cheri sela. Senyer, pour ki nou grandi, pour ki nou sanze, pour ki nou aprann de twa atraver lezapot e leprofet, Senyer. Zezi, nou beni twa se maten e nou remersi twa pour parol. Senyer, nou remersi twa, dan le non de ton Fis nou priye. Amen. Mes frères et sœurs, mersi pour la se maten e osi tou bann ki swiv nou anliny. Nou remersi zot e nou donn zot randevou dimans prosen. Ki Zezi ankouraz nou e fortifye nou atraver son parol. Ki Lesenyer beni nou se maten. E si ou la,